We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nihin Pathian nih lam a kan hruai i CMC Khrihfabu dam le lawm tein Christmas hman khawhnak caan ṭha kan pek caah caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Thawngṭha bia chung kan lut hlan ah kanmah innchungkhar lei leiba lunglawmhnak bia chim ta dingah caan ka vun la ta lai. Zeicahtiah hmaizarh kum thar a si i a cung ka kai caan lawlaw ah tiah lunglawmhnak bia chim ka duh. Kan nu a dam lo caah ka fapa Jesse le Sui Ṭhai nu ka hmun ah sekhan bia ding ah an ra i hika hmun ah ummi Khrihfabu hna kan innchungkhar cungah nan tuahmi thil ka hmuh tikah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun langhter ka duh. Zeicahtiah sizung kan i piah ni thawk in sizung kan kal tikah siseh a herhmi bawmnak tampi nan kan pek nan cungah lawmhnak bia ka chim. Khrihfabu lei in siseh cun nubu lei in siseh bawmnak nan kan pek. Cu lawng si lo nan kir lai zongah pakhat cio in thazaang nan chuah i ka fapa si siseh a nu siseh an cungah nan tuahmi hi kanmah chungkhar nih nan cungah lunglawmhnak bia a chim zia kan thiam lai lo. Pathian tu nih thlua in chuah hna seh timi kha nihin ni caan ah nan cungah lunglawmhnak bia chim ka duh. Hi bantukin Khrihfabu hna he anmah zong an i ton tikah an lung chungah tampi Pathian nih bia a chimter. Nangmah hna Khrihfabu hna member hna hmangin nan tuahmi thil kongah an chungah Pathian nih thil bia tampi a chim timi kha nan cungah lunglawmhnak bia chim ka duhmi si. Kan caah tuahṭuanmi kan bawmtu Khrihfabu pakhat cio Pathian tu nih thluachuah let za in i pe hna seh timi kha lawmhnak bia chim ka duh. Sui Ṭhai nu tu cu a ṭha deuh tlawmpal in a tang rih sihmanhsehlaw sibawipa nih a ṭha ngai ee tiah sibawipa zong aa lawm ngai. Sidin ding thla hnih caah a phorh i dam le lawm tein ka fale hna zohkhenhtu nu ṭha dirhmun ah a um khawh nakding caah thlacam kan bawm peng u peng u timi kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Cathiang lei kan lut hlan ah ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့ကိုကြာမှန်တဲ့သူငယ်ချင်းများတော်လကောင်းကျွန်တော်တို့မသိသေးတဲ့မသိတဲ့မိတ်ဆွေများဒီမှာပါဝင်ကြပါတယ်အင်မတန်မှပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်အာကျွန်တော်ဗမာလူရောချင်းလူရောဟောချင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာအချင်းကတော်တော်လေးကိုတူတောင်းပါတယ်ဒီတိခံပေးကြပါအာ25မိနစ်30မိနစ်နိုင်ဝက်ပေါ့အဲ့ဒီချင်းမှာအာဘယ်လိုပြောရမလဲအာနားလည်တလူလူပေါ့ဟိုအာယုံစိုက်ပြီးတော့နားထောင်ပေးကြပါဟောဒီလိုပါလားချင်းလူကဒီလိုပါလားဆိုပြီးတော့အာဘုရားကလူလူပါလိမ့်မယ်ဝိညာဉ်တော်ကသုံးချပါလိမ့်မယ်အင်မတန်မှပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်အရှိအကျွန်းထောင်တပြာအာကနေဖုန်းတင်မိခါ Matthai dal khatnak relnak 18 in 25 tiang ka rel lai. Dal khat 18 in ka rel lai. A tlangpi ah Jesuh Khrih chuahnak. Jesuh Khrih a chuah ni cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i kham i asinain an i um hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hman ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah nihzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruat lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awah i lak awah ṭih hlah, zeicahtiah fa pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa hrin lai ah min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa pawi lai i fapa hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chim mi a tlin nakhnga caah hi thil vialte hi an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Josef cu a hun i hlau tikah Bawipa vancungmi nih a chimmi kha an tuah i Mari kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlan tiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen. Nihin tlangtar ah kan duhmi cu Pathian kan sinah um timi si. Emmanuel, Immanuel timi kha a si. Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah Fapa ngeihchun te kha a pek tiah Johan 3:16 ah kan hmuh. Pathian nih keimah a ka dawt hringhran caah a foinan kan chim si ahcun Pathian nih tinhmu a dawh hringhran caah Fapa Jesuh kha keimah caah ka pek timi kha hmasa a vun chim ta ka duh. Praise and worship a kan hruaitu nu nih a chim bantukin an i nuam maw nan i nuam maw timi nakin Pathian nih nihin theng ah nangmah an dawt caah naa nuam maw timi kha biapi. Pathian dawtnak kha kan nunnak ah zeitluk in dah kan theih hlan piin a kan dawt zia kha Baibal chungah kan hmuh cia kan hmuhmi si. Jesuh a chuah hlan 700 kum 700 hlan ah chim ciami profet kan chim ciami kha a ra tlin tikah khuaruahharmi thil a si. Cucu Pathian nih minung hna a kan dawtnak kha hmelchunhnak kha tampi in a langhter cangmi kha a hnu ah a vun tling ṭhan kha a si. Isaiah 4 le 7 le 14 zongah Immanuel Pathian kan sinah um timi hi hmuh ciami, rel ciami a rak si cang. Cucaah cun Pathian nih zeitluk in dah kan dawt timi khi ruah ṭhan lengmang ahcun Pathian dawtnak hi theih khawh a si. A fawi nain ka hmun ah a tam bik ah rianṭuanmi kan si i Kawlram le he aa khat lonak pakhat te ka vun chim lai. Rian a ṭuan dingmi kan si tikah boss te sinah kan va phak tikah Tahchunhnak ah phakan lei a kal balmi nan um si ahcun nan um ko lai tiah ka zumh. Rian kan ṭuan tikah inn ṭha lo ṭha ahohmanh kan um lo. Mah tein thlam kan i sak i mah kha te ahcun kan um. Thla khat maw, thla hnih maw, kum khat maw, kum hnih maw a ti kha kan um. Hika hmun ah cu he tahchunh ka duhmi cu Boss pa minung na si lai caah boss pa nih ṭha tein na umnak ding caah inn an chiahpiak. Na lahkhah an i zuh ṭhan le an zuh ṭhan lo zongah ka chim duhmi cu kha inn hmun ah na va phak tikah naa hlawm ngai. Na umnak ding caah an tuahpiak. Chim ka duhmi cu kan chuah hlanpi ah khamhmi kan sining kha kan sining kha Baibal ah fiang tein kan hmuh tikah Pathian nih zeitluk dah kan dawt timi kha theih khawh a si. Phundang in ruat loin fapa ka ngeih hlanah pakhat, pahnih, pathum nu Fanu ka ngei cang. Fapa ka ngeih a si ahcun matin matin ni ka sak lai i timi pawl kha kai ruah cia dih cang. Fapa kan ngeih tikah Jesuh tiah min ka sak. A kei nih cun zei ka ti lo din hmun ka ti. Doctor Sikhia nih JC tiah a pek i JC din hmun kan ti. Kha kong kha ka fapa ka chim tikah ka fapa party kan hmuh a si ahcun mahtin mahtin dakaw ruahnak ka ngei timi kha a chuah hlanpi ka dawtnak kha ka chim tikah aa lawm tuk. Ka pa nih a ka dawt timi kha a lung chungah um. Cucaah cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu Pathian nih hin kan chuah hlanpi nang le kei a kan dawtnak kha Baibal chungah kan hmuh. Profet hna nih an rak chim ciami a si. Hika hmun ah rami kan dihlak Pathian nih a kan dawt timi kha Pathian nih vawlei a dawtnak kha nihin ni caan ah hmuh khawh a si. Aho aho thleidannak um lo. Pathian nih vawlei a dawt. Pathian nih nangmah le keimah kan dawt timi kha nihin ni caan ah hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Vancungmi nih Thiang Thlarau nau na ngei lai timi an chim Mari kha. Cucaah cun hi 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 zalan aa thawhnak hi kan zoh si ahcun Thiang Thlarau in ai thawk. Cucaah cun Thiang Thlarau in nau na ngei lai timi kha an chim tikah aa lawm tuk. Minung lei kap nih a si kho lomi kha Pathian vancungmi nih an chim tikah aa lawm tuk timi kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi si. Cu tikah Josef zong kha a ruahmi cu a a si kho lo. Zeicahtiah ka ṭhit laimi nu khi fa a puai cang caah anih khi ka ṭhit ṭhan lai lo ti a ruah lengmang lio ah khan ti vancungmi nih an chimmi cu fa puaimi hi Thiang Thlarau thawk in a si. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Hi thil a ummi hi a sawsawh a si lo, Thiang Thlarau thawk in a si. Cucaah cun zeihmanh ṭih hlah an ti. Cucu cuka hmun ah kan hmuh khawhmi cu Pathian minung le vawlei minung hna an i dannak kha a si. An thawknak kha thlarau in an thawk. An hram thawknak kha thlarau in an thawk. Cu tikah an lam an innchungkhar kha kha kan zoh tikah an lam a tluan ngai. Thlarau lam hruainak in an kai. Khrihfabu hlabu, hlabu ah Thiang Thlarau lam hmuhsatu Khrihfa paoh a um zungzal. Thiang Thlarau lam hmuhsatu Khrihfa paoh a um zungzal. Thlarau nih minung a hruai hna a si ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna a hruai ko a si ahcun zeitluk in dik an i lawm lai. Kan pawngah, kan Khrihfabu chungah, kan member chungah, innchungkhar ah Pathian nih lam a kan hruai ko a si ahcun kan thiam zongah thiam lo zongah Thlarau nih hruaimi fale hna cu an i phundang. Cucaah cun Joseph le Mary kha zoh hna hmanh u law minung lei kap in an ruah sualmi zong kha Pathian Thlarau nih a chim ṭhan hna i ṭha tein an innchungkhar thar kha lam an, an kal khawhmi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Joseph nunnak hi kan zoh a si ahcun paza ngai a si tiah ka hmuh. Paza ngai a si. Vawlei lei zong tuah ding si. A nupi ṭhit dan hrim hi paza ngai a si. Midang bantuk a si lo. Vawlei phung nih anmah phung nih a zoh i a thiang lo a ti ko nain khatin a ruahmi kha vancungmi nih thlarau nan chim tikah ṭih hlah, ṭhi ko, ṭhit ko, na nupi caah ṭhit dingah ṭih hlah tiah vancungmi nih ruahnak an pek. U le nau an si lo. U le nau nih an pekmi ruahnak a si lo. Thlarau in pekmi bia a si caah kha bia kha a zumh caah a zumh nain a zumhmi kha a tuah caah zohchun awk tlak Josef a sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh tiah na sak lai. Jesuh ti cu khamtu tinak a si. Johan dal hra relnak pahra chungah mifir cu fir duh le thah duh lawng ah an ra. Sihmanhsehlaw kei cu nunnak kha duhdim tein nan ngeih nakhnga caah ka ra tiah a ti. Jesuh vawlei ah a rat hi kannih vialte nunnak duhdim kan ngeih khawhnak ding caah vawlei ah a rat timi kha nihin ni caan ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan zapi caah a zami Jesuh, kan zapi caah a zami Jesuh a si timi kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Nichuahlei in mifim pathum hna zong an ra ve i Jesuh sinah Bethlehem khua ah an ra ve. Jesuh an hmuh tikah an biak, laksawng an pek. Arfi zohthiamnak kha Pathian Thlarau nih lam a hruai hna tikah Jesuh sinah an phan khawhmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah biapi ngaimi cu hika hmun ah Christmas hna kan tuah, Khrihfabu, Khrihfabu cawlcanghnak kan tuah, thil pakhatkhat kan tuah tikah Jesuh nih a si lo ah Thlarau nih a kan telpi maw timi kha a biapi ngaimi a si. Zeicahtiah, zeicahtiah kan nunnak ah Thlarau tel loin kan um, kan tuah sual a si ahcun lampalh a fawi te. Mifim pathum hna kha arfi an zoh an zoh an ruah nain Herod inn ah an lut tikah Herod zeihmanh a thei lomi pi kha an theiter. An chuah ṭhan tikah arfi kha an hmuh ṭhan. An gal i Bethlehem khua lei an phan. Cucaah cun mah ka lei va kir ṭhan ding kha Herod nih ruahnak pemi hna a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hruaimi fale hna cu an i phundannak cu an ra lei an ra lio ah an ra lei lam ah ruahnak petu Herod siangpahrang nih ruahnak pemi khan chungah um cang. Amah inn ah va lut pah ding kha ruahnak a cheuh hna. Sihmanhsehlaw Pathian Thlarau nih a chimh ṭhan hna i kha nan kir lei cu mah kha lei kha kir ti hlah u, lam dang i kir cang hna u, tiah Pathian nih a chimter ṭhan hoi hna. Zeidah an ngaih ti si ahcun Pathian nih chimmi bia kha an ngaih i lam dang in an kir i Jesuh kan ngeih hnu ah Thil ṭha tuah le tuah lo ding a kan chimtu cu Pathian Thlarau a si. Cucaah cu Jesuh kan i ton hnu ah kan theih ah kan tuah mi cu ahodah kan counselor ruahnak petu kan lungretheih caan ah kan vansan caan ah ruahnak kan halmi cu ahodah si? Thlarau a si awk a si. Herod nih ruahnak pemi khan si loin a dang in vancungmi thlarau nih fimnak ruahnak an pemi khin an kir i Christmas kan phan tikah kan philh lo dingmi cu Pathian kha minung ah ai cang timi incarnation a si. Falam pa a min cu ka vun philh cu. Music lei ah thiam ngaimi atu Kalaymyo ah recording tuahmi pa khi Thon Hmung a si maw? Kha pa nih US lei in a kir ka kan sianginn a ra i a ṭha music lei ka thiam lo ngai cu mu. Mah ka zawn te ah kaa hma ṭhat ngaimi pakhat te um. Hla zong hi sullam a ngei ee. Zeicahtiah Loka wan myo phaya cua la cuai to the world the Lord is come. Vawlei lawm tua Bawipa a ṭum timi kha do ti la so fa mi re do ti si. A sangnak hmun in a niam biknak hmun ah a rung ṭum caah do timi a sang cem kha an lak ta ti. Cun a tang a niam bik kha Do ti la so fa mi ri do do ha Awṭhum ah mah kha donghter si. Amah tluk in cu a thiammi cu kan um rua lo ka ti. Ka chim duhmi cu Pathian nih hin minung ah ai cang ti tikah khuaruahhar ngai thil a si. Ruah ṭhan ahcun mu. Hi a dang a dang cu um rih seh. Kan khua pakhat te Christmas kan tuah i atu Australia a um cang Reverend Timothy Par Hang te pawl khan rak tlung ti si kei ka um ve lo. Hi Lai lei cu Christmas kan tuah ah khin kanmah inn theng te ah pumh kha kan duh cu mu. Atu siseh law kulca man te inn theng te khi vai pumh khi Christmas tuah kan ruahmi kan si i Innkhat nih Christmas an tuah. Khi Lai lei kanmah holh in cu kan thei nain pakan an ṭualnak a thlang te ah khin rawl ei cu si. I ṭhutnak zong khi an pe lo ti si. Pastor te kha an chim ngaimi cu ah pastor te a auh i a zei mipi ṭhutnak va ṭhutter cu ṭhutnak hmanh ṭha tein an pe lo ti kha si. Le ka chim duhmi cu Laimi pastor hi kan zual khun rua tiah ka ruah. Laitlang lei Laitlang ah ka rak um tawn nain ka um khawh nun Kawlram ah ka um tikah Laitlang lei a ra tlungmi pawl pastor hna khi an kong chia cu si loin mu ṭhutnak ṭha ṭha tein pek cun rawl ei ti zong ah zeipaoh khi tuahpiak ding khi annih nih cu an ruah cia. I kha bantuk kan tuahpiak hna lo si ahcun hmaichia khi si. Le ka chim duhmi cu Pathian cu um rih seh, pastor nan kan timi hna hmanh kha ṭhutnak ṭhaṭha a cungah kan ṭhut lo le ṭha deuh in an kan zoh lo si ahcun kan ṭhu sia rem lo, kan um sia rem lo. Mah kha cu um cang seh. Pathian minung ah aa cang timi cu kan sinah khua a run sa ti si. Sifak le sifah ve, rum le rum ve, kha dirhmun ah khan luhza ṭikung khai yu ve timi cu khi chim ah khin a har tukmi si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt ai kan ruah a si ahcun a thukaimi pastor pakhat nih member hna a dawt hai cu ai hla tuk. U le nau kan i dawt hai zong ai hla tuk. Nu le va kan i dawt hai zong ai hla tuk. Tahchunh ding khi um lo. Lungfiannak ding ca ka chimmi si. Cucaah cun Pathian minung Pathian minung ah a rung cang timi hi minung hna zeitluk in dah kan dawt timi kha hika hmun ah a langhtermi a si caah nihin ni caan ah Pathian nih minung ah dawtnak hi nang le kei nih ruah ṭhan hna u sih. Pathian kan sinah a um ti cu. Nikum ah voikhat ka chim cang. Carol an vah lai ti ahcun inn hna kha keimah lawng ka um caah tansi hna kha ṭha tein ka tuah lem lo. Carol an ra cang lai ti cu tansi hna ṭha tein ka tuah ka rak ti kha. Hi ruangah mino hna an ra lai, thla kan campiak lai. Midang an ra cun kha inn cio ah kan ra kha mu lingmaw hna wa ti khan an chiah cia lo cu mu. Keimah ka ra lai tahchun ah pastor hung visit ka ra lai ti zong hmanh ah laksawng le vei cu chiah cia si lo cu mu chim duhmi cu. Ci ruangah Bawi Jesuh a ra lai timi cu a sunglawi tuk ko. Preparation kan ngeih ciami kha chim ka duhmi a si. Zeicahtiah kan sinah kan inn bak ah Jesuh a ra lai tiah kan theih tikah kanmah nih timhtuahnak tampi kan ngeih timi kha chim ka duh. Filipi dan hin ah relnak pakhat in kan rel a si ahcun Pathian sinak kha ngei ko nain hramhram in minung sinak kha lak i Pathian a si ko nain kanmah sinah ṭhu ve. Ṭhutnak a ngei lo zongah, itnak ṭha a ngei lo zongah a sining te ah khan a rak chuahmi Jesuh a si timi kha nihin ni caan ah chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun vanmi nih cu Jesuh a ngeimi kannih vialte hna cawrawl einak kuang chungah a chuah i minung hna nih an ṭih bikmi luru tlang ah a thimi Jesuh cu nang le kei caah zohchun awk tlak in a kan nunpi. Cucaah cun vawlei ah Jesuh a rat tikah vancungmi nih Herem bu nih hlan sa e ti. Vawlei ah daihnak remnak um ko seh an ti. Ziah mah tluk a kan dawtmi Jesuh kan ngeih cang tu cu kan karlak ah remnak daihnak um kho lo. Ni ni caan ah Khrihfa tampi hna an thah. Pakhat le pakhat kan i doh. Cucu kan karlak ah van ah vawlei cungah Pathian pennak, vancung pennak kong thawngṭha bia kha tampi chim a herh tinak a si. Christmas kan tuah kho lo tinak a si. A puai tuah khi ka chim duhmi si lo. Khrih a ngei ciami nang le kei nih kan theih dingmi cu Luka thawngṭha dal hnih chung zongah kan rel kha. Hi thawngṭha nih hin mi vialte sinah lunglawmhnak a tlungter lai ti si. Zeicahtiah kan sinah a ummi Pathian kha kha Pathian kha kan sinah a nung caah kan chungah a nungmi Khrih kong kha nikhat hnu nikhat thawngṭha bia chim ding rian kha kan ngei i cucu Khrihfa hna tiah auh zong kan sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Matthai caṭialtu le Matthai nih ca ṭial tikah a dal khatnak chungah Pathian nih a kan dawtnak kan sinah Immanuel Pathian a sinak kha a ṭial. A donghnak bia a ṭial ṭhanmi cu a donghnak bia a hun ṭial ṭhanmi cu zeidah ṭial kan ti si ahcun 28nak Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min i tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai tiah a ti hna. A dal khatnak chungah a ṭialmi kha bantukin 28nak zong a donghnak a vun ṭial ṭhanmi cu nan sinah a zungzal in kan umpi hna lai i ṭih hna hlah u tiah Matthai thawngṭha bia nih a donghtermi a si. Kan sinah a ummi Pathian a si. Na sinah a ummi Pathian a si. Keimah sin zongah a ummi Pathian kan i ngeih caah ṭihnak zong um lo, thinphannak zong um lo, kanmah lawng kan si lo. Kanmah lawng ngaingai cu kan si lo i Thlarau nih lam a kan hruai, Jesuh nih a kan umpi timi kha nihin caan ah chim ka duhmi si. Kan zate ca Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen.